Pensé que la muerte de mi abuela me liberaría de las cadenas invisibles que me ataban a esta familia de hipócritas. Pero esa llamada del abogado. Justo después del entierro. Me escupió la verdad en la cara, yo era el heredero. El único. Y mi secreto gay era la bomba que iba a volar todo en pedazos. ¿Sabes qué es peor que odiarte por quien amas? Descubrir que tu propia sangre te ha estado vigilando. Esperando el momento para clavarte el cuchillo. Me llamo Fernando. Y en Valencia. Donde el sol besa las torres de la catedral como un amante celoso. He aprendido a esconder mis sombras bajo la luz cegadora del Mediterráneo. Tengo 32 años. Trabajo como profesor de literatura en un instituto del barrio del Carmen. Rodeado de chavales que sueñan con poetas malditos mientras yo me trago mis propios versos prohibidos. Mi vida es un tapiz de mentiras bien tejidas, sonrisas falsas en las cenas familiares. Excusas para no traer esa novia a casa. Y noches robadas en bares discretos del Russafa. Donde el humo de los cigarros y el ritmo de la música flamenca ahogan el eco de mi soledad. Mi abuela. Carmen. Era el único faro en esa niebla. Ella. Con sus 87 años de arrugas como mapas de batallas ganadas. Me había visto nacer en esta casa antigua de la Plaza de la Reina. Con sus balcones de hierro forjado que miran al río Turia seco. Convertido en un parque verde que serpentea como una herida cicatrizada. Fer. ¿Mi niño? Me decía en susurros mientras pelábamos naranjas en la cocina. El jugo pegajoso entre los dedos como la sangre que nos unía. El amor no se elige. Se vive. ¿Y tú? Con esos ojos que arden como el fuego de las fallas. Vas a quemarte si no lo dejas salir. Ella sabía. Desde que tenía 16 y me pilló con el libro de Lorca escondido bajo el colchón. Las páginas mañoseadas por lecturas febriles. Me abrazó entonces. Su delantal oliendo a azafrán y secretos. Y juró que mi verdad sería su tumba. Pero la familia. Dios. La familia. Mi padre. Juan. El patriarca de acero templado en las fábricas del puerto. Con sus manos callosas de manejar grúas que cargan contenedores de sueños rotos. Él. Que me crió con puños de hierro y sermones sobre ser hombre de verdad. Sobre la honra valenciana que no se mancha con debilidades modernas. Mi madre. Una sombra sumisa que borda manteles en silencio. Como si el hilo pudiera coser las grietas de su matrimonio. Y mis hermanos, Miguel. El mayor. Casado con 3 hijos y una hipoteca que lo ahoga, y Luis. El mediano. El golden boy de las finanzas en Madrid. Siempre con un traje impecable y una sonrisa que oculta el vacío. Ellos me miraban como a un enigma. Un soltero eterno que todavía no ha encontrado la mujer adecuada. Yo reía. Brindaba con vino de Requena en las fiestas. Y me tragaba el nudo en la garganta. La abuela Carmen era la matriarca. La dueña de la fortuna que nadie mencionaba en voz alta, propiedades en el Cabanyal. Viñedos en la huerta. Y esa casa señorial en el centro donde crecimos todos. Comprada con el sudor de mi bisabuelo en los años de la posguerra. Ella me quería cerca. Me dejaba la habitación del ático con vistas al mar. Donde el sonido de las olas chocando contra la malvarrosa me arrullaba como una nana prohibida. Eres mi heredero. Fer. Me confesó una noche de tormenta. El trueno retumbando como el latido de mi corazón traidor. No el dinero. Sino el alma de esta familia. Los demás son ramas secas, tú eres la raíz. Yo asentí. Con el pecho apretado. Porque sabía que si ella moría.
Yo tendría que elegir, revelar mi amor por Juan, sí. Mi Juan. El artista callejero de ojos verdes que pintaba murales en las paredes del mercado central o enterrarlo todo bajo capas de silencio. Juan. Dios. Solo pronunciar su nombre me hace sangrar por dentro. Nos conocimos hace 5 años en una exposición en el IBAM. Él con las manos manchadas de óleo y una camiseta ajustada que delineaba los músculos de un cuerpo esculpido por horas de lucha contra el lienzo. Yo. Fingiendo interés en un Picasso abstracto. Pero robando miradas a su perfil. Afilado como una daga. Eres valenciano. ¿Verdad? Se te nota en esa forma de sufrir en silencio. Me dijo. Con una sonrisa que cortaba el aire. Esa noche. En su estudio improvisado en un piso compartido del Ruzafa. Nos besamos por primera vez. Fue como romper una presa, sus labios salados por el mar. Sus manos explorando territorios que nadie más había tocado. Te quiero. Fer. Todo de ti. Murmuró contra mi cuello. Y yo creí que el mundo se había alineado por fin. Pero el mundo de Valencia no perdona. Mis salidas nocturnas eran excusas, quedo con colegas del curro. Las llamadas a medianoche. Silenciadas en el bolsillo. Juan lo entendía. O al menos lo intentaba. Tu familia no me merece. Decía a veces. Con esa rabia contenida que lo hacía más hermoso. Más inalcanzable. Vivíamos en los márgenes, domingos en la playa de la Devesa. Donde el sol nos doraba la piel mientras fingíamos ser solo amigos, cenas en tugurios de la ciudad bella. Compartiendo paella y miradas que decían lo que las palabras no podían. Él pintaba mi retrato en secreto. Un óleo donde mis ojos brillaban con una libertad que yo no sentía. Algún día. Lo colgaré en la Plaza de la Virgen. Para que todos vean lo que eres. ¿Prometía? Yo reía. Pero por dentro. Un vacío se agrandaba como la huerta en sequía. La enfermedad de la abuela llegó como un ladrón en la noche. Cáncer de páncreas. Implacable. Devorándola desde dentro mientras ella se aferraba a sus rosarios y a mí. No les digas nada. Fer. Espera a que yo me vaya. Me suplicó en la habitación del Hospital de la Fe. Con tubos serpenteando por sus brazos como venas traidoras. El testamento. Es tuyo. Pero solo si eres fuerte. Fuerte. ¿Qué significaba eso en una familia donde el amor se mide en herencias y no en latidos? Mis hermanos venían de visita. Trayendo flores marchitas y conversaciones superficiales sobre el negocio del puerto. Mi padre. Juan, confusión de nombres. Ironía cruel. Se sentaba al pie de la cama con los puños cerrados. Murmurando sobre la voluntad de Dios. Mi madre lloraba en silencio. Tejiendo un chal que nunca terminaría. Yo era el pilar invisible. Limpiaba sus vómitos. Le leía poemas de Machado hasta que se dormía. Y en las noches. Cuando el hospital olía a desinfectante y muerte. Salía a fumar en el jardín. Llamando a mi Juan. Aguanta. Amor. Pronto estaremos libres. Me decía él al otro lado de la línea. Su voz un bálsamo en la tormenta. Pero la libertad tiene un precio. Y yo lo pagaba en pedazos de alma. El funeral fue un circo de hipocresía bajo el sol abrasador de julio. La iglesia de San Nicolás. Con sus frescos barrocos que gritaban salvación. Se llenó de parientes lejanos en luto caro. Viudas con velos negros y empresarios del puerto con corbatas prietas.
El ataúd de roble pulido descansaba ante el altar, rodeado de lirios blancos que olían a pureza fingida. Mi padre pronunció el elogio. Su voz ronca como el graznido de las gaviotas en el puerto. Carmen fue el corazón de esta familia. Una mujer de fe inquebrantable que nos enseñó el valor del sacrificio. Sacrificio. La palabra me quemó la lengua. Yo estaba de pie al lado, con el traje negro que me ahogaba, mirando cómo el sol filtraba a través de los vitrales y pintaba el suelo de colores sangrientos. Después, en el cementerio del Serrallo, bajo cipreses que susurraban condolencias falsas, la tierra se abrió como una boca hambrienta. La bajamos al hoyo. Y con ella, pensé que se iría mi carga. Mis hermanos me palmeaban la espalda, ahora toca a nosotros. Fer. Mantengamos el legado. Mi madre sollozaba contra mi hombro. Y yo la consolaba con abrazos que ocultaban mi propio vacío. Juan no vino, no soy parte de tu duelo. Había dicho. Herido por mi silencio. Pero su mensaje en el móvil ardía en mi bolsillo: estoy aquí cuando acabes esta farsa. Regresamos a la casa familiar para el velatorio. El salón, con sus azulejos modernistas y retratos de ancestros ceñudos, bullía de murmullos y copas de vino tinto. Serví jamón ibérico en bandejas. Charlé con tíos sobre el calor infernal. Y evité las miradas curiosas sobre mi soltería. Fernando. ¿Cuándo te casas? La abuela querría nietos. Bromeó un primo. Y yo forcé una risa que sonó como vidrio roto. La noche caía sobre Valencia como un manto pesado. Las luces de la ciudad parpadeando en la distancia. Y yo me escabullí al balcón del ático. El último refugio de la abuela. Allí, con el viento salino revolviéndome el pelo, sonó el teléfono. Número desconocido. Señor Fernando García, dijo una voz seca, como papel crujiente. Soy el notario Ruiz. Su abuela dejó instrucciones precisas. Debe venir mañana a mi despacho en la calle Poeta Querol. Solo usted. ¿Hay complicaciones en el testamento? Colgué, el corazón martilleándome contra las costillas. Complicaciones. En esa palabra olía a traición. Aquella noche no dormí. Me tumbé en la cama de la abuela, el colchón hundido por décadas de sueños. Y miré el techo agrietado como un mapa de mis miedos. Juan me llamó a las 3. Su voz ronca de insomnio. Fer. ¿Estás bien? Suenas como un fantasma. Le conté lo de la llamada. Y él rió suavemente: quizá te deje el anillo de compromiso que tanto temo. Reí con él. Pero el miedo se enroscaba en mi vientre como una serpiente. Mañana. Mañana sabría si la libertad tenía alas o cadenas. El despacho del notario era un mausoleo de madera oscura en el corazón del ensanche, con libros de leyes amontonados como tumbas. Entré a las 10. El sol colándose por persianas venecianas, proyectando rayas de luz sobre el escritorio. El señor Ruiz. Un hombre flaco con gafas de montura metálica. Me miró por encima de ellas como si midiera mi alma. Siéntese. Señor García. Su abuela fue meticulosa. Desenrolló el testamento. Páginas amarillentas selladas con cera roja. Y comenzó a leer en voz monótona. Todo era mío. La casa. Los viñedos.
Las acciones en la lonja del puerto. La totalidad de mis bienes pasa a mi nieto Fernando. Por ser el único digno de preservar el legado familiar. Recitó. Mis manos temblaron sobre las rodillas. Digno. La palabra me erizó la piel. Pero entonces. Su voz vaciló, con una condición expresa: el beneficiario debe revelar su verdad al clan García dentro de los 30 días siguientes a mi fallecimiento. De lo contrario, la herencia se dividirá equitativamente entre los hermanos. Revelar mi verdad. El aire se espesó. El sol se volvió plomo. La abuela no me había liberado, me había empujado al abismo. Salí a la calle tambaleándome. El bullicio de Valencia, motos zumbando. Vendedores de horchata gritando, un rugido sordo en mis oídos. Mi verdad. Gay. Enamorado de un hombre. Ante mi padre. Mis hermanos. Mi madre. El escándalo sería como las fallas, un fuego purificador que lo consumiría todo. Llamé a Juan. La voz quebrada: tenemos que hablar. Todo se ha ido al carajo. Nos encontramos en su estudio. Un caos de lienzos y tubos de pintura en un tercer piso del Rusafa, donde el aroma a trementina se mezclaba con el café quemado de la máquina express. Juan abrió la puerta con una camiseta salpicada de azul cobalto. Su pelo revuelto como olas en tormenta. Y me atrajo contra su pecho sin una palabra. Cuéntamelo todo. Fer. Murmuró. Sus dedos enredándose en mi pelo mientras nos hundíamos en el sofá raído. Le hablé del testamento. De la condición. De la abuela que me había amado tanto que me había sentenciado a esta ruleta rusa emocional. Él escuchó en silencio. Su mandíbula tensa. Los ojos verdes nublados por una furia contenida. Esa vieja bruja. Soltó al fin. Apartándose. Te quería. Sí. ¿Pero a qué precio? Arrojarle tu corazón a esa manada de lobos. Se levantó. Paseando como un león enjaulado. Pateando un bote de pinceles que rodó por el suelo de madera astillada. Yo lo miré. El pecho oprimido por el peso de sus palabras. La abuela no era una bruja, era mi salvavidas. La única que había visto más allá de la fachada. Pero Juan tenía razón, esto no era libertad. Era un ultimátum envuelto en amor. ¿Y ahora qué? Preguntó. Deteniéndose ante la ventana que daba a la calle empedrada. Donde niños jugaban al fútbol con una lata abollada. Renuncias a la pasta y nos largamos a Barcelona. O a cualquier sitio donde no huelan a prejuicios rancios. Su voz era un ruego disfrazado de desafío. Y yo sentí el tirón, la vida con él. Simple. Cruda. Sin herencias ni legados. Pero Valencia era mi sangre. El pulso de las paellas humeantes en la albufera. El eco de las tamboras en las fiestas. Renunciar era traicionar no solo a la abuela, sino a mí mismo. No lo sé. Admití. La voz ronca. 30 días. Puedo fingir. Dilatarlo. Él se giró. Los ojos ardiendo, fingir. Siempre fingiendo. ¿Cuánto más? ¿Fer? ¿Hasta que te pudras por dentro? Se acercó. Arrodillándose ante mí. Sus manos cálidas en mis rodillas. Mírame. Yo te amo entero. No a medias. Si sales del armario. Yo estaré ahí. Pero si eliges el dinero sobre nosotros.
No terminó la frase. Me besó. Feroz. Desesperado. Como si pudiera sellar mi decisión con el sabor de su lengua. Caímos enredados. Cuerpos chocando contra el sofá. Ropa arrancada en un frenesí que borraba el mundo. Sus gemidos contra mi cuello. Mis uñas clavándose en su espalda, era sexo como salvación. Pero efímera. Como el humo de un cigarro en la brisa marina. Al amanecer. Yacíamos exhaustos. El sol filtrándose por las persianas rotas. Pintando rayas doradas en su piel desnuda. «Te quiero», susurré. Trazando el contorno de su tatuaje, un faro en el hombro. Guiando barcos perdidos. «Pero tengo miedo». Él sonrió. «Triste, el miedo es el verdadero heredero». «Fer. No dejes que te robe la vida». Los días siguientes fueron un limbo de rutina fracturada. En el instituto. Corregía exámenes de alumnos que garabateaban sobre el amor en Bodas de Sangre. Ironía cruel que me revolvía el estómago. «Profesor. ¿Usted cree en el amor prohibido?», me preguntó una chica de 16. Ojos curiosos como los míos a su edad. «Creo en el amor que sobrevive», respondí. Pero por dentro. La duda me carcomía. Por las tardes. Visitaba a mi madre en la casa. Ahora vacía sin la abuela. Ella bordaba en la salita. El tic-tac del reloj de pared marcando los segundos como un verdugo. «Fer. Hijo. ¿Has pensado en el futuro? Tu padre habla de que te unas al negocio del puerto». Su voz era un hilo frágil. Y yo asentía. Sirviéndole té de hierbas mientras el secreto me quemaba la lengua. Mi padre. El otro Juan, mi sombra homónima. Me convocó una noche a su despacho en la fábrica. Un búnker de metal y aceite en el muelle de la mar. Olía a sal y sudor. El zumbido de las grúas como un latido mecánico. «Siéntate. Muchacho», gruñó, señalando una silla plegable ante su escritorio atestado de facturas. Era un hombre de 60. Encorvado por años de cargar pesos invisibles. Con bigote gris y ojos que no perdonaban. «Con lo de tu abuela. Las cosas cambian. Miguel tiene familia. Luis está en Madrid. Tú eres el que queda. Quiero que entres en la empresa». «¿Hereda esto?». «No solo ladrillos». Sus palabras eran un lazo. Y yo lo sentí apretarse. «Papá. Yo. La literatura es mi vida». El río. Seco, literatura. Palabras bonitas para soñadores. Un hombre de García necesita raíces firmas. No alas de mariposa. Salí de allí asfixiado. El puerto extendiéndose como un laberinto de contenedores oxidados bajo la luna llena. Llamé a mi Juan. Y nos encontramos en la playa de la Patacona. Arena fría bajo los pies. Las olas lamiendo nuestras dudas. Caminamos en silencio. Manos rozándose sin tocarse. El faro de cabo de la huerta parpadeando en la distancia. «Tu padre te está comprando», dijo él al fin. Pateando una concha rota. «Y tú lo sabes». Me detuve. El viento azotándome la cara, no es tan simple. Si revelo todo. Lo pierdo todo, la familia. El respeto. Quizás hasta el curro. Él se giró. Furioso, pierdes la jaula. «Fer.
¿No lo ves? Valencia es grande. Pero tu corazón es más. Aquella discusión nos dejó magullados. Durmió en mi piso esa noche. Pero el espacio entre nosotros era un abismo. Por la mañana. Se fue temprano. Dejando un boceto en la mesa, mi rostro. Ojos cerrados en éxtasis. Pero con una lágrima colgando como una perla negra. ¿Elige? Garabateó al pie. La presión crecía como la marea en la albufera. Mis hermanos notaron mi distracción, Miguel. En una comida dominical. Me pinchó, Fer. ¿Estás ido? ¿Problemas con alguna moza? Luis. Por teléfono desde Madrid. Soltó, hermano. Si necesitas consejo para ligar. Avisa. No querrás quedarte solo como un tonto. Reía. Pero sus palabras eran dagas. Mi madre. Intuitiva como siempre. Me cogió la mano una tarde en el mercado de Colón, hijo. Tu abuela te dejó algo más que dinero. Un mensaje. ¿Lo has leído? El sobresellado que el notario me dio, una carta de Carmen. En su letra temblorosa. La abrí esa noche. Solo en el ático. El viento ululando por las chimeneas. Fer. Mi luz, si lees esto. Estoy con los ángeles. Pero tú sigues en la tierra de los mortales. Te dejo todo porque eres el único que entiende que el amor es la verdadera herencia. No temas decirlo. La familia que te rechace no merece tu sangre. Vive. Niño. Por mí. Por ti. Por el hombre que te hace latir. Con todo mi amor. Abuela. Lágrimas empañaron la tinta. Y por primera vez. El nudo se aflojó. Pero el reloj corría, 15 días ya volados. Juan y yo intentamos normalidad. Una escapada a la huerta. En su viejo Seat abollado. Zumbando por caminos de naranjos cargados de frutos dorados. Paramos en un mirador sobre el Palancia. Picnic improvisado con pan con tomate y queso de cabra. Hicimos el amor en la hierba. Bajo el sol que nos quemaba la piel. Sus risas ahogando mis miedos. Imagina, vendemos todo. Nos mudamos a un pueblo en la Costa Brava. Tú escribes. Yo pinto. Y nadie nos jode. Sonaba idílico. Pero Valencia tiraba de mí como raíces profundas. De vuelta. La realidad golpeó. Una cena familiar en la casa, mi padre anunció que el testamento se leería en grupo pronto. Para cerrar capítulos. Dijo. Alzando su copa. Mis hermanos brindaron. Pero yo vi el cálculo en sus ojos, ¿por qué solo yo? La sospecha flotaba como humo. Esa noche. Solo en la cama. Soñé con la abuela, ella en el balcón. Riendo. Pero el mar se tragaba la casa. Olas negras lamiendo los azulejos. Al día siguiente. El turning point llegó como un mazazo. Estaba en el instituto. Explicando la casa de Bernarda Alba, ironía suprema. Cuando mi móvil vibró. Mensaje de Luis, Fer. ¿Qué coño pasa con el testamento? Papá está furioso. El notario soltó algo de condiciones. Ven a casa ya. El corazón se me paró. ¿Cómo? ¿El notario había hablado? Corrí al despacho de Ruiz. El sudor pegándome la camisa a la espalda bajo el sol de mediodía.
Lo siento. Señor García. Balbuceó el hombre. Pálido como un fantasma. Su hermano Miguel llamó insistiendo. Amenazó con impugnar. Tuve que adelantar detalles. Detalles. Mi verdad. Expuesta como una herida abierta. Es confidencial. Grité. La voz rompiéndose. Él bajó la mirada, la familia García es influyente. En Valencia. Las paredes oyen. Salí hecho una furia. Llamando a Juan, se acabó. Lo saben. ¿O lo adivinan? File 3. La confrontación estalló esa misma tarde en la casa familiar. El salón convertido en un tribunal improvisado bajo el candelabro de cristal que tintineaba como cadenas. Mi padre presidía desde su sillón orejudo. Rostro pétreo como las estatuas de los santos Juanes en la plaza. Mis hermanos flanqueaban. Miguel con los brazos cruzados sobre su barriga incipiente. Luis tamborileando los dedos en el reposabrazos. Impaciente como un tiburón oliendo sangre. Mi madre. En un rincón. Retorcía un pañuelo como si pudiera estrangular el silencio. Entra. Fernando. Ordenó mi padre. Voz grave como el tañido de la campana de la SEU. Cerré la puerta tras de mí. El clic resonando como un disparo. El aire estaba cargado de olor a cera de vela y rencor viejo. Siéntate. Vamos a aclarar esto de una puta vez. No me senté. Me quedé de pie. Las piernas temblando pero la espalda recta. El sol poniente tiñendo las cortinas de rojo sangre. Luis fue el primero en atacar. Con esa sonrisa falsa de broker, el notario soltó la liebre. Fer. Verdad personal. ¿Qué mierda es eso? ¿Drogas? ¿Deudas? Porque si es algo que jode la herencia. Lo arreglamos en familia. Miguel asintió. Ceñudo, mamá no aguanta más estrés. ¿Y papá? Bueno. Tú sabes cómo es. Mi padre no dijo nada. Pero sus ojos, esos ojos que me habían medido desde niño, me perforaban el alma. Tragué saliva. El nudo en la garganta como un puño. No es nada de eso. Murmuré. Es personal. Mi padre se inclinó adelante. Venas hinchadas en el cuello, personal. En esta casa. Nada es personal si afecta al nombre García. Tu abuela te malcrió. Te dejó creer que eras especial. Pero eres un hombre. Fernando. Di la verdad. O juro por Dios que impugnaré ese papelajo y lo repartiré todo. El silencio cayó como una losa. Mi madre sollozó suavemente. Y algo en mí se rompió. No fue rabia. No al principio. Fue un vacío. Un pozo negro que se abría en el pecho. Succionando el aire. Pensé en la abuela. En su carta arrugada en mi bolsillo, en Juan. Esperando en el estudio con un pincel en la mano, en los años de mentiras que me habían vaciado como una naranja exprimida. Mi verdad. Dije al fin. Voz apenas un susurro. Es que amo a un hombre. Las palabras colgaban en el aire. Pesadas como plomo. Luis rió. Incrédulo, ¿qué coño? Es una broma. Miguel palideció. Murmurando, madre mía. Mi padre se levantó como un toro herido.
La silla cayendo atrás con estrépito, repite eso. Dilo claro. Cobarde. Amo a un hombre. Repetí. Más fuerte. El eco rebotando en las paredes modernistas. Se llama Juan. Llevamos 5 años juntos. Y sí. Abuela lo sabía. Por eso me dejó todo, porque confiaba en mí. No en vuestras fachadas. El caos estalló. Mi padre rugió. Puño golpeando la mesa, maricón. En mi casa. Bajo mi techo. Has mancillado el nombre. Avanzó hacia mí. Pero me mantuve firme. El miedo transformándose en una calma gélida. Luis balbuceó, esto es una puta locura. ¿Y el dinero? Vas a tirarlo por la borda por... ¿Eso? Miguel. ¿El más blando? Intentó mediar, papá. Cálmere. Fer. Piénsalo. Pero mi madre se levantó. Pañuelo cayendo. Y se interpuso, basta. Juan, mi marido. ¿No ves? Es nuestro hijo. Nuestro. Si lo echas. Me echas a mí. El silencio volvió. Roto solo por la respiración jadeante de mi padre. Me miró. No con odio puro, sino con una decepción que cortaba más hondo que cualquier puñetazo. ¿Fuere? Dijo al fin. Voz muerta. Toma tu herencia y lárgate. No eres un García. Salí sin mirar atrás. El portazo sellando el abismo. En la calle. El atardecer de Valencia me envolvió. Naranjas cayendo de los árboles como lágrimas maduras. Llamé a Juan, ven a buscarme. Se acabó el silencio. Él llegó en 15 minutos. El SEAT chirriando en la plaza de la Reina. Me subí. Y sin palabras. Condujo hacia la Malvarrosa. Donde el mar rugía como un amante furioso. Aparcamos en la arena. Salimos. Y nos abrazamos bajo las estrellas emergentes. Sus sollozos contra mi cuello el único sonido. ¿Lo hiciste? Murmuró. ¿Lo hiciste? Joder. Pero yo no sentía triunfo. Solo un vacío. Un hueco donde había estado mi familia. Y el eco de las palabras de mi padre, maricón. Tétrico. Me tumbé en la arena. Mirando el cielo infinito. Y por primera vez. No lloré. Solo. Existí. Roto pero respirando. Los días siguientes fueron un borrón de Namnis. Firmé los papeles del notario en una neblina. La fortuna cayendo en mi cuenta como lluvia fría. Vendí la casa del ático a un precio exorbitante, un yuppie de Barcelona la compró. Ansioso por reformar el encanto histórico. Y empaqué mis cosas en cajas, libros de poesía. La carta de la abuela enmarcada. El retrato que Juan me había hecho. Mi madre vino una vez. ¿Sola? Con un pastel de boniato envuelto en papel, perdóname. Hijo. Tu padre. Necesita tiempo. La abracé. Oliendo a su perfume de lavanda. Pero no prometí nada. Mamá. El tiempo no cura veneno. Mis hermanos no aparecieron. Luis mandó un email seco, disfruta tu libertad. No cuentes conmigo para nada. Miguel. Más cobarde. Llamó anónimamente, Fer.
¿Estás bien? Papá está destrozado. No lo odies. Colgué sin responder. El instituto me dio la baja por estrés. Y vagué por Valencia como un fantasma, el mercado central, donde Juan solía comprar pigmentos naturales, el IBAM. Donde nos conocimos, la huerta. Ahora árida en agosto. Naranjos sedientos bajo un sol impío. Juan fue mi ancla. Me instaló en su piso del Rusafa. El caos de arte convirtiéndose en nuestro nido. Vamos a empezar de cero, dijo, colgando mi retrato en la pared principal. A la vista de quien entrara. Cocina juntos paellas con conejo y caracoles. Riendo por tonterías. Sus manos en mi cintura mientras removía el arroz. Pero por las noches. El insomnio me devoraba. Soñaba con mi padre. Su rostro contorsionado. Gritando cobarde, hasta que me despertaba sudando. El corazón galopando. Juan me calmaba con besos lentos. Susurrando, estás a salvo. Pero el daño estaba hecho, una grieta en el alma que no se cierra con caricias. Una semana después. El primer golpe de realidad, el puerto. Mi padre controlaba las grúas. Pero yo tenía acciones de la abuela. Un abogado me avisó, señor García. Su padre intenta diluir su participación. Demande o venda. Vendí. El dinero era libertad. Pero quemaba como billetes en una hoguera. Caminé por el muelle esa tarde. Barcos pesqueros balanceándose. Gaviotas chillando como almas en pena. Vi a mi padre a lo lejos. Dirigiendo operarios con gestos bruscos. Su silueta contra el horizonte marino. Quise acercarme. Gritar, te quiero. A pesar de todo. Pero las piernas no respondieron. Me fui. El salitre en los labios como lágrimas no derramadas. Juan notó mi espiral. ¿Necesitas aire? Fer. Vamos a Sagunto. A ver las ruinas romanas. Historia antigua para tu dolor nuevo. Condujimos al amanecer. El Mediterráneo a un lado brillando como un espejo roto. En las termas derruidas. Nos sentamos en piedras calientes. El viento trayendo ecos de legiones olvidadas. Mira esto, dijo él, señalando un arco medio caído. Sobrevivieron imperios, tú sobrevivirás a un viejo terco. Me besó allí. Entre ruinas. Y por un momento. Creí en la curación. Pero Valencia no suelta fácil. En el supermercado de Ruzafa. Un vecino me vio con Juan, manos entrelazadas por error, y murmuró, escándalo en los García. El chisme voló, llamadas de tíos lejanos. ¿Cariño? ¿Es verdad lo de tu hijo, a mi madre? Ella no contestaba. Pero yo sentía las ondas. El estigma extendiéndose como aceite en agua. En el instituto. Al volver. Alumnos cuchicheaban, profe. ¿Es gay el señor Fernando? Reí. Amargo, el amor no tiene etiquetas. Chavales. Leed a Lorca y lo entenderéis. El punto bajo llegó a los 20 días. Una noche de tormenta. Truenos retumbando sobre la ciudad. Mi padre apareció en la puerta del piso de Juan. Empapado. Bigote goteando. Ojos rojos como un toro herido. ¿Hijo? Croó. Y cayó de rodillas en el umbral. Juan me miró desde la cocina.
pincel en mano. Pero yo avancé solo. Papá. Él levantó la vista. Voz quebrada, he perdido todo. La empresa tambalea sin tu parte. ¿Y tú? Dios me perdone. Pero te echo de menos. No era disculpa. No del todo. Era orgullo roto. Un hombre de hierro derritiéndose. Lo ayudé a entrar. Le di una toalla. Un café solo. Hablamos 3 horas. El rayo iluminando su rostro surcado. Me criaron en la posguerra. Fer. Hombres no lloran. No aman así. Pero tu abuela. Ella me dijo que eras especial. ¿Y yo? ¿Idiota? Lo arruiné. Lloró entonces. Sollozos roncos que sacudían su pecho. Yo lo abracé. Oliendo a mar y tabaco. Y por primera vez. No era hijo sumiso. Era igual. Te quiero. Papá. Gay o no. Pero no vuelvas a herirme. Se fue al alba. Prometiendo tiempo. Juan. Callado toda la noche. Me miró después, no lo perdones tan fácil. No lo hago. Respondí. Pero es mi padre. El perdón no era debilidad, era la raíz que la abuela me había legado. Con el encuentro, algo se movió en mí. Como una grieta en el hielo que deja pasar la luz. Los días restantes del ultimátum los usé para reconstruir. Ladrillo a ladrillo. Vendí parte de los viñedos, no todo. Porque la abuela los amaba. Y con el dinero. Juan y yo alquilamos un taller en el Cabanyal. Un barrio de pescadores con casas de colores chillones y olor a redes secas. Aquí pintaré murales del mar. Dijo él. Ojos brillantes mientras descargábamos caballetes. Y tú escribirás tu verdad. Instalé un escritorio junto a la ventana. Vista al grao donde las barcas se mecían como cunas. Y empecé un diario, no ficción pulida. Sino crudeza. Páginas manchadas de rabia y redención. Mi madre fue la primera en cruzar el puente. Llegó un sábado con una cesta de buñuelos de calabaza. Su sonrisa tímida bajo el sombrero de paja. Hijo. ¿Puedo conocerlo? Juan estaba en el mercado comprando sardinas. Pero regresó oliendo a limón y mar. Y la saludó con un beso en la mejilla que la sonrojó. Almorzamos en la terraza diminuta. El sol calentando las baldosas. Hablando de todo menos del abismo. Es un buen chico. Me dijo ella después. Mientras lavaba platos. Como tú. La abuela estaría orgullosa. La abracé fuerte. Sintiendo sus huesos frágiles bajo la blusa. Quédate a dormir. Mamá. Hay sitio. No lo hizo. Pero prometió volver. Pequeños pasos. Como las olas erosionando la roca. El instituto fue otro frente. El director. Un jesuita reformado con gafas gruesas. Me llamó, rumores. Fernando. Pero aquí enseñamos tolerancia. Si quieres hablar a los alumnos. Lo hice. Una asamblea matutina en el patio. Bajo los naranjos en flor. 100 pares de ojos curiosos. El amor. Dije. Voz firme por primera vez en meses. No es un tema de libros. Es carne.
Sudor. Miedo y euforia. Yo amo a un hombre. Y eso no me hace menos profesor. Os pido, sed valientes en vuestras verdades. Silencio. Luego aplausos dispersos. Una chica gritando, «¡Oh, te queremos!». «Profe». No todos, algunos padres protestaron. Pero el director los calmó. Gané aliados, un compañero gay del departamento de historia, que me invitó a un café en el horchatería de Santa Catalina. Bienvenido al club. Fer. Valencia es dura. Pero nuestra. Juan floreció en el taller. Sus murales empezaron a aparecer en las paredes del barrio, figuras entrelazadas contra el horizonte. Colores vibrantes que gritaban libertad. Un artículo en Levante EMV lo catapultó, el artista gay que pinta el alma valenciana. Entrevistas. Expos en el Movim. Y de repente. Colas en la puerta. Mira lo que has desatado. Me dijo una noche. Mientras follábamos en el suelo del taller. Lienzos a medio hacer como testigos. Tu coraje. Fer. Es contagioso. Yo reí. Pero por dentro. El orgullo se mezclaba con el fantasma de mi padre. Él no volvía. Semanas sin noticias. Solo ecos a través de mi madre, está callado. Hijo. Trabaja hasta caer. Intenté llamarlo. Pero el teléfono sonaba en vacío. Una noche. Impulsado por el vino de la cena, un tinto de Utiel que Juan había robado de una catá. Conduje al puerto. Las luces de los faros parpadeaban en la niebla. Barcos fantasmas en la dársena. Lo encontré en su oficina. Solo. Facturas amontonadas. Una botella de anís a medio vaciar. Papá. Se giró. Ojeras profundas, Fernando. ¿Qué haces aquí? Arreglar lo nuestro. Hablamos hasta el amanecer. No de amor. Sino de supervivencia. Perdí la fe en ti. Admitió. Pero verte salir. Me rompió. Orgullo. Fer. No sé manejarlo. No era absolución. Pero era un hilo. Aprende. Papá. O perderás más que una empresa. Miguel fue el siguiente. Apareció en el taller con su hijo menor. Un crío de 8 años con rizos rebeldes. Hermano. No sé qué decir. Papá me contó. Yo. Lo siento. Le di una cerveza fría. Y jugamos con el niño a construir torres de bloques de madera que Juan usaba para bocetos. Eres tío. Fer. Enséñale a ser valiente. Luis tardó más, un email primero. Luego una llamada, joder. Fer. Eres más huevos que yo. Ven a Madrid. Te invito a unas cañas. No fui. Pero el lazo se tensó. No rompió. La herencia se convirtió en puente. No en cadena. Invertí en el taller de Juan. En un fondo para artistas queer de la comunidad. En libros para el instituto. Valencia. Esa amante caprichosa. Empezó a devolverme, vecinos que saludaban con guiños. No miradas torcidas, una fallera mayor que me invitó a la mascleta. Por los amores que queman. Pero el clímax no fue público, fue íntimo. En una noche de octubre.
Lluvia torrencial azotando las persianas del cabanyal. Juan y yo estábamos en la cama. Cuerpos enredados post-sexo. El aire pesado de jazmín y sudor. «Cásate conmigo», soltó de repente. Su mano en mi pecho. Corazón latiendo fuerte bajo la palma. Me quedé helado. ¿Qué? Cásate. No por papeles, sino por nosotros. Di sí a esta vida. Lágrimas calientes rodaron por mis sienes. No era un sí gritado, era un susurro. Un voto en la oscuridad. Sí. Nos besamos lento. La lluvia como aplausos. Y en ese momento, el mundo se alineó, no herencia. No familia rota. Sino nosotros. Dos hombres contra el mar. Pero la vida no es cuento, el precio se cobraba. Mi padre vendió parte de la empresa para salvarla. Hundiéndose en deudas que lo envejecieron 10 años. Lo vi en Navidad. En una cena tensa con mi madre mediando, rostro demacrado. Manos temblorosas al partir el cordero. «Hijo», dijo antes de irse. Voz ronca. «Sé feliz. Por tu abuela». No era perdón total. Pero era suficiente. Él pagaba con soledad. Yo con cicatrices. El compromiso nos transformó en un torbellino de planes y miedos velados. No boda grande, que eso sería provocación. Sino algo nuestro, una ceremonia civil en el Ayuntamiento del Carmen. Con testigos que eran familia elegida. Invité a mi madre. A Miguel con su prole. Incluso a Luis, que voló desde Madrid con una resaca de aeropuerto. Mi padre no vino, asuntos del puerto. Excusó mi madre. Pero sus ojos decían orgullo. Juan eligió el traje, lino blanco. Corbata con motivos de olas. Para honrar Valencia. Yo, nervioso como un novio de 18. Me puse el anillo de la abuela, un oro sencillo con una perla de agua dulce. Y caminamos al registro bajo un sol de invierno tibio. El Turia seco fluyendo a nuestro lado como un río de recuerdos. El funcionario. Un hombre cuarentón con bigote impecable. Nos miró con una sonrisa genuina, enhorabuena. Amor es amor. Firmamos. Besos sellados. Y salimos a la plaza donde un violinista callejero tocaba un pasodoble torcido. Mi madre lloró. Miguel brindó con cava, a los tíos raros pero cabrones. Luis, más sobrio, me abrazó, orgulloso de ti. Hermano. De verdad. Juan y yo bailamos improvisados. Cuerpos pegados en medio de palomas y turistas. El mundo difuminándose en un bler de felicidad cruda. Pero el drama no se apaga con confeti. Esa noche, en una cena íntima en el taller, mesa improvisada con velas y mariscos del cabanyal, mi padre llamó. Felicidades, dijo. Voz tensa como un cable. Tu madre me contó. ¿Estás bien? Mejor que nunca. Papá. Silencio. Luego, bien. Cuídate. Colgó. Pero era un paso. Semanas después. Una carta llegó, no disculpa Florida, sino práctica, acciones de la empresa transferidas a mi nombre. Para que no caigas. Precio pagado. En silencio. Juan's carrera despegó como un cohete.
Una galería en Barcelona lo contrató para una expo, Amores prohibidos, retratos valencianos. Volamos juntos. El ave zumbando por la costa. Y en la sala blanca del Born. Mi retrato colgaba central, ojos abiertos ahora. No en éxtasis ciego, sino en desafío. Críticos lo alabaron crudo. Visceral. Un Lorca moderno. Y vendimos 3 piezas esa noche. Regresamos ricos en alma. Pobres en sueño. Follando en el hotel con vistas a la Sagrada Familia. Riendo de cómo Gaudí habría pintado nuestras curvas. En Valencia. Planté raíces nuevas. El diario se convirtió en novela, Sombras en la huerta. Un drama de un hijo gay en la posguerra, ficción inspirada en verdades familiares. Un editor del centro lo compró tras un café en la Plaza de la Reina, Gay. Lógico. Con ese toque mediterráneo que duele. Firmé. Y las reseñas llegaron. García desentraña el alma valenciana con bisturí emocional. No bestseller. Pero mío. Le dediqué a la abuela, por las verdades que liberan. La familia sanaba a retazos. Mi madre se mudó al piso de arriba del nuestro. Un dúplex en el Cabanyal que compramos con herencia. Cocina domingos. Sus buñuelos ahora compartidos con Juan. ¿Quién bromea, suegra? Enséñame el truco o te robo la receta. Miguel trae a los niños. Que llaman a Juan tío Pinturas. Y corren por el taller dejando huellas en los lienzos. Luis visita trimestral. Con vinos caros y chistes madrileños, Valencia es para maricones románticos, Madrid. Para los duros. Reímos. Y el pasado se diluye como sal en el mar. Pero el clímax residual fue con mi padre. Primavera. Las fallas rugiendo en las calles con pólvora y fuego. Lo encontré en la hoguera principal. Solo. Fumando un puro mientras las figuras de cartón ardían en un orgasmo naranja. Papá. Se giró. Rostro iluminado por llamas, Fer. Juan. Venid. Nos unió en el calor. El estruendo ahogando palabras. Lo siento. Murmuró al fin. Voz casi inaudible. Por todo. No abracé, asentí. Yo también. Caminamos juntos esa noche. 3 hombres bajo las estrellas de humo. Y por primera vez. El silencio era paz. Juan y yo crecimos en esa forja. Adoptamos un perro mestizo del refugio. Un chucho callejero con ojos de superviviente. Y paseamos por la Malvarrosa al atardecer. Arena pegajosa en los pies. Mira lo lejos que hemos llegado. Dice él. Mano en mi cintura. Yo sonrío, y lo que queda. Un año después. El círculo se cierra en una quietud que duele de tan dulce. La herencia de la abuela no solo oro. Sino coraje ha germinado, el fondo para artistas queer ha becado a 10 chavales de la comunidad. Murales de Juan salpicando las estaciones de metro como venas de color en la ciudad gris. Mi novela se traduce al catalán. Y firmo en la feria del libro del Paseo de las Cortes. Rodeado de lectores que susurran gracias por decirlo por nosotros. Mi madre. Ahora abuela postiza. Mima al perro y hornea para vecinos. Su risa más ligera. Como si el peso se hubiera evaporado con el humo de las fallas. Mi padre. Él paga aún. La empresa sobrevive. Pero él envejece solo en su piso del puerto. Con vistas a grúas que ya no carga. Viene a cenas esporádicas.
Come en silencio. Pero sus ojos se suavizan cuando Juan habla de arte. Buen tipo. Gruñe una vez. Y es lo más cerca de bendición. No hablamos del pasado, lo enterramos como a la abuela. Con respeto y sin flores excesivas. Una tarde de otoño. En el cementerio. Lo visito solo, flores en su lápida. Naranjas maduras. Abuela. ¿Lo hice? Vivo. Y duele. Pero respira. Juan y yo. En el balcón del Cabanyal. Miramos el mar al amanecer. Su cabeza en mi hombro. Café humeando en las manos. Si volviera atrás. Empieza. No cambiaría nada. Cord. El dolor nos trajo aquí. Él asiente. Besándome el cuello, entonces. ¿Listo para el siguiente capítulo? Río. El sol subiendo como una promesa. Valencia despierta, motos zumbando. Vendedores gritando horchata. El pulso de una ciudad que ama y traiciona por igual. ¿Es esto felicidad? No eterna. No de postal. Es real, carne magullada que late. Amores cosidos con hilo grueso. Y en el fondo. Una pregunta queda. Sin respuesta, ¿valió la pena el fuego? Mira el mar. Eterno y caprichoso. Tú decides.